Welcome to Nardia English classes. In today's video, we will do plural of aircraft. First of all, let us know types of noun in number. Noun in number are of two types, singular and plural. Noun in number दो types की होती है, singular and plural. When noun is one, it is called singular. जब नाउन की संख्या एक होती है तो इसे सिंगुलर अर्थात एक वचन कहा जाता है. When noun is more than one, it is called plural. जब नाउन की संख्या एक से ज़्यादा होती है तो इसे प्लूरल अर्थात बहुवचन कहा जाता है. Plural of aircraft is aircraft. एयरक्राफ्ट एक इरेग्युलर प्लूरल है, इसका सिंगुलर और प्लूरल दोनों सेम होते हैं. सो प्लूरल ऑफ एयरक्राफ्ट इज एयरक्राफ्ट, AIRCRAFT. I hope this video was helpful for you. Thanks for watching. For more videos, like and subscribe the channel.